Эки шупту, Аделина биле Адриана чажыт дылының кырында ойнап чыдарлар. Чүү деп оюн ойнап тур силер, уруглар? Леди Баг. Бери кел. Аалчы кыс дугайында оюн бе? Ийе. Бери кел. Кайнаар бар чыдыр силер? Чанып бар чыдыр силер бе? Ийе. Чүнү канчап турдуңар? Мен турнир. Маргылдаа барып чордуңар бе? Ийе. Маргылдаага киржип турдуңар бе? Ийе. Чүү деп маргылдаа болган? Спасать мир. Делегей камгалап чордуңар бе? Ийе. Чаа, эки камгалаңар че. Шүве? Чаа. Байырлыг.